ЖожагӀатен гӀайраш яхача Мальсагов Сосаркъа яздаьча книжка тӀагӀолла дешархой конференци дӀайихьар Яндиев Джамалда цӀерагӀа йолча ГӀалгӀай Республика халкъа библиотеке. Автора бокъонца ший вахаре хиннача хӀамах язъяь произведени дикача мел йижараш бар вӀашагӀкхетаре дакъа лаьцараш. Конференце хетаяьр репрессий таӀазар лайначар дагалоаттама ден. Гудантова Эльзас дувц дӀахо. Мальсагов Сосаркъа дагавоацамаш большевистски лагерашкара вахар довзийташ а, хьалхара а дизза тешам болаш бола бакъдола а йоазув да. Дукхача Рыжковай мехка из довза аьттув боацаш «ЖожагӀатен гӀайре» яха книжка. ХӀаьта тахан гаьнарча советски набахте хинна дола хьал мишта хиннад деша таро я гӀалгӀай а, эрсий меттала а. Тахан къаман библиотеке нах гулбалар бахьан да, оаха укхаза тахан читательски конференци е лаьрхӀад, Мальсагов Сосаркъа «ЖожагӀатен гӀайре» яхача книжка хетаяь. Из конференци дӀаяхьа аьнна лаьрхӀад оаха. Из бахьан долаш укхаза дукха йоазонхой, журналисташ, хьехархой, дешархой, дукха адам да укхаза гулденна. 1926-ча шера Мальсагов Сосаркъа язъяь книжка эггара хьалха кепа теха арадаьлар Великобритане. «Адские острова. Советская тюрьма на Дальнем Севере» цӀи йолаш. Дукха ха яьлча цхьацца оагӀонаш таржам даьд Дахкилгов ИбрахӀима а, Шадиев Султана а. ХӀаьта 2015-ча шера кӀоарга таржам деш болх дӀаболабар цу книжка тӀагӀолла Накостоев Хаважа. Об этой книге никто не знал. Вернее, была какая-то догадка, что была какая-то статья где-то в какой-то газете, но название ничего не было известно. Знали то, что был на Соловках, но что он именно написал об этом, не было известно. В 88-м году из библиотеки Конгресса ксерокопию прислали. А ещё один там был приятель моего дяди, Шахбулата Акира Такаяма, профессор. Он занимался изучением Льва Толстого, и он находился какое-то время в Москве. Потом он поехал в Лондон, и там в какой-то лавке нашёл книгу Созерко и прислал её в Советский Союз. Вот так эта книга очутилась на руках. Советски Союзе книжка кхаьчар 1988-ча шера. Эрсий меттала книжка таржам даьд Яндиев Шахбулата. Цу юкъа хӀанз санна дукха бар укх произведене дешархой. Цо из книжка ше дӀадоладеча хана язду: тахан а къинтӀера вала магац цо сайна. Се цу хана тийша мишта тийшар со, сайна бовзаш хилча большевикаш, цар бовзаш мишта вахар со царга кара дӀаяхаш. Тахан къинтӀера вала магац цо, йоах цо, из книжка яздеча хана, дӀавахача ше яздеча хана. Ӏилманхоша, таржамхоша, йоазонхоша гӀалгӀай мах оттабар «ЖожагӀатен гӀайре» яха книжка чулоацама, цун автора а, иштта даьча таржама а. Гудантова Эльза, Костоев Мухьмад, Марзиева Мадина, «Хоамаш», ГӀалгӀайче.